Moin, leve Lüüd. Ik bün weer de Harm un ik hebb jüst faststellt, ik bün vull Pfosten. Ik hebb mi jüst al de ganze Tiet wunnert, worüm is de Getreidespeicher so dicht an us Maisfeld. Dat is nich de, ik meen hier, de Offohrtfirma, wo wi hen wullen. Dat is de Getreidespeicher. Wi hebbt de ganze Tiet verkehrt ofladen. Un nüms hett mi't vertellt. Ja, nee, bün ik blööd. De is nämlich dor achter, wenn man hier achter rünnerfohrt. Wenn man hier wieder liekut fohrt. Na ja, is to laat, de Hänger sünd weg. Un ik hebb mi al wunnert. Dat is, wenn man allens in Stress maken deit. Aver wi hebbt hier ja bold schafft. All to veel is et nich mehr. So, jetzt will ik mal dat Tegenherfohren proberen. Ik hebb jetzt 10 km/h hebb ik dor nu in doon. 10 km/h is to gau. Weten, of dat geiht. Mutt ja nu even utproberen, wo gau de fohrt. De tegen. Un rin dormit. Mutt gauer. 9 km/h. Över 9 km/h geiht. Ik will dat ja nu ja henkriegen mit de Ik geev et op. Irgendwo heff ik doch vandaag ok keen Nerv to, kann dat ween? So, genau hier will ik jetzt wieder maken. Ik woor ja dösig dorbi vandaag. So, jetzt fohr ik dor mal ünner. Hopentlich geiht dat, hopentlich reicht dat un ja. Sehr schön. Ha. Kann dat wesen, dat ik irgendwie vondaag en slechten Dag hebb? Also, is wieder rin. So. Ofstiegen. Na. De fohr ik doch jetzt nämlich mal rüchels an. Na. Ja, dat is ja, so is dat ja. Ik kann dat Demo wieder jetzt heel anners. Na ja, dat geiht immer noch goder, as wenn ik 20.000 Mal mit den Dings hen un her eiern wöör, glööv ik. Na, jetzt kumm. So, oh na, is doch nich wohr, ey. Halleluja. Geiht doch. Ja, ja. Ja, mien Dings is sogor weer op Root. Ik will hum hier ja lopen laten. Oh, dat is jetzt genau eenmal rund, wa? So, dree. 9 km/h, wenn jo een fragen deit. Dat 9 km/h, dat passt. Ja, hier kannst dat Tegenherfohren jetzt sowieso vergeten, ne? Ja. Weg dormit. Aver woveel geiht dor denn in? De hett es 40 %. Ach du heilige Büttche. Woveel hett de BGA noch? 36 %. Aver so richtig tro ik de Saak nich. Ik will jetzt mal eerstmal proberen, of ik dor överhaupt mit den överhaupt mit an de Rampe hoochkaam. Dat will ik doch eerst weten. Stopp. Un jetzt mutt ik ok ja een von de beiden Boxen treffen dor, ne? Ja, ik glööv, wenn ik so wieder fohr, dat lett goot. Ja. Ja. Nee, so goot bün ik dor ok noch nich för, glööv ik. En beten wieder röver, so villicht. Nee, dat geiht nich. Aver ik kaam dor hooch. Dat is denn woll goot to weten. Denn fohrt wi jetzt mal weer hier rückwärts drünner. Nee. Kumm her, Olle. Stopp. Oh, goot, denn laat wi hum lopen. Un he is fertig. Denn gaht wi jetzt hier na dat nächste Feld. Oder hett he noch wat stahn laten hier? Nee, hett he ganz alleen sauber meiht. Sauber, sauber, sauber. Ja, dat is nu hier wieder. So, Autocombine togang un denn sall he sehn, dat he glücklich warrt. Jo. Wunnerprächtig. Un he löppt un löppt. So. Ja, wat maak ik denn nu hier in de Tüschentiet? Hier is allens an Arbeiden. Ja, dat fohr ik doch mal eenfach mal tegen her, wa? Kann ik ja noch en beten Fohren üben. Ja, un wenn ji jo jetzt fraagt, wat maakt Harm as nächstes oder, oh Gott, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an. Bit denn, winke.